Kilakna bung 17. Kizuaknu leh gamsa muhna. Huai thil nungin belhbu sagih tawi angel sagihte laka khat hongpaiin kei a hong houpih a, hongpaiin tui tampite tunga tu kizuaknu thupi tunga vaihawmna ka hon ensak ding. Leitung kimpipate amah toh a kingai ua, huan a mi ngaihna uain in leitunga tengte khamsakin a om uh, a chi hi. Aman Kha in gamdai ah hon pomang a, huan gamsa san-au Pathian gensiatna min a pumdim lu sagih leh ki 10 nei tunga numei khat tu ka mu hi. Huai numei in puan sandup leh puan sandang a silh a, dangkaeng leh suang mantam leh tuikep suangin a kizem hi. A khutin dangkaeng nou thil kihhuaite leh angkawm nitna in a dim a tawi hi. Huan a taltangah Babulon thupi kizuakte leh leitunga kihhuaite nu chih min khat a kigelh hi. Huan huai numei mi siangthoute sisan leh Jesu martarte sisan dawn khamin ka mu hi. Huai minu ka muh takin lamdang ka sa mahmah hi. Huan angel in ka kiangah, bangziaka lamdang sa na hia? Huai numei leh amah pua gamsa lu sagih leh ki 10 nei thuguk ka hon hilh ding, a chi hi. Huai na gamsa muh a om khin a, huan a om kei a, kokhuk taw neilou akipan a hong pai khe ding ahi, manthatna a pai ding ahi. Huan leitunga tengte khovel siam tung akipan a hinna laibu a min gelh louhte'n tua gamsa om khin a om lou leh hong om ding ahih dan a muh chiang un lamdang a sa ding uhi. Hiai ah pilna lungsim neih a kul hi. Lu sagihte numei tutna tang sang sagihte ahi uhi. Huan kumpipa sagihte a om ua, nga a puk khin ua, khat a om lel a, khat a hong tung nai kei hi. A hong tun chiangin hun tomchik sung a om ding hi. Huai gamsa na om khinsa tua omlou pen kumpi giatna ahi. Amah sagihte laka tel ahi, huan manthatna ah a pai ding hi. Huan ki 10 na muhte lalgam nei nailou kumpipa sawmte ahi ua, himahleh dakkal khat lel huai gamsa toh amau kumpipate bangin thuneihna a nei ding uhi. Hiaite'n lungsim khat neiin gamsa kiangah a thilhihtheihna leh a thuneihna uh a pia uhi. Hiaite'n belamnou a kidoupih ding ua, belamnou in amau a zou dia, amah toupate Toupa leh kumpipate Kumpipa ahih ziakin, amah toh omkhawmte bel sapte, telte leh muanhuaite ahi uhi. Aman ka kiangah, kizuaknu tutna tui na muhte, mite leh mipite leh namte leh paute ahi uhi. Ki 10 na muhte leh na gamsa muhte'n kizuaknu a mudah ding ua, suanbei leh vuaktang a suaksak ding uhi. A sa a ne ding ua, amah meiin a haltum vek ding uhi. Pathian thu hihkima a om mateng amah deihlam ahihna ding uhi. Na ding uleh lungsim khat a neihna ding uleh a lalgam uh gamsa kianga a piakna ding un Pathianin amau ah ngaihtuahna a koih hi. Huan na numei muh khopi thupi leitung kumpipate tunga vaihawmnu ahi, a chi lai hi.